Okay, masiqhubeleke ne-series ye-story time. Naliphi iqashwa leNigeria eliyi-South African? Okay, le yi-continuation yala series ethi Graduation and the Season After. So kusemveni kwe-grade bakwenzeka ntoni? So after graduation ndandihleli emakhaya njengabanye abantu, ndi-frustrated ndiqonda uba ndifuna kwasizathu esizandikhupha endlini. So ndathetha nabantu ke nam uba ndiyacela mani khanindikhangelise noba yintoni. Sendifuna nje into ezondikhupha endlini ndivuke ndihambe ndiye. Yani ke kwakhona i-cousin endiplagayo uba ukhona umfo apha okhangela i-receptionist slash PA slash assistant slash yabo una-shop assistant, yeah. Ufuna umntu onekhompyutha. Ndaqonda uba hayi ingxaki ayikho apho mos, as long uba ndizawuvuka ndihambe. Xa ndifika lo mfo liNigeria, lo mfo yi-South African kodwa. Xa ndisithi yi-South African une-I_D yalapha eMzantsi Afrika, alright. So lo mfo utshate nosisi walapha eMzantsi Afrika. Xa sendisiva ke apha isitori, just i-background nyana, kuthiwa hayi ngusisi wesithathu walapha eMzantsi Afrika lo atshate naye, alright. And esi story ke sesa-more than 10 years ago, so kudala ndiqhuba girls. Anyway, asikho lapho, masibuyeleni apha emsebenzini wam. Hayi ke nyhani ndayodibana naye, ndafika ke ubhuti wakhona une-shop at the same time unee-companies athendarishayo ngazo, alright. So wandicacisela ke uba ndizamncedisa ukuhlala apha eshop, emveni koko ndiza kumncedisa nalapha kwii-tenders. Ayinamsebenzi ke loo nto. Ndaqonda uba hayi ke nam ndiyavuya ndiza ke ndifunde le nto ye-tendering, uyabo. Ndahlala ke apha ndaqalisa nyhani ke ixesha. Ishop ayibhizanga, ayoshop ayibhizanga at all, but bayafika abo bantu caba ke bayayazi. But ke ngoku yaqalisa into yee-tenders yiyo ke endiyibona uba caba hayi yayibhizi yona because wayene-companies about 3. Then kufike ke izinto ezifuna i-quotation. Ndifike ke kukho nezinye azoyozidilivarisha. Hayi ke sizenze ke ezo quotation azisabmithe ke kwii-departments ezo. And then ke ngoku ndifike enye sele eyifumene I remember wayezosaplaya imeshini yokucheba ingca kwenye yezi clinics zapha kwezi lali xa uphuma eMthatha. Okay ke siye ke apha athi masidlule eYamaha, kule ndawo bethenga kwii-machines, siyobonisa uba zisetyenziswa njani because i-spec sento sethenda besithi uzawusaplaya ugqiba treyine abantu usebenzisa ii-machines, ingabi namsebenzi loo nto. Sihambe ke nyani siye eYamaha, bafike ke nyani basibonisa uba ngaba isetyenziswa njani imeshini, uba you need, I still remember a bit uba you need i-2 stroke oil umixe nentontoni and then this is how you start it sharp. Sihamba sobabini qha. Sihambe ke siye kule kliniki. Fike ke nyani sidlulisa imeshini. Dlulisa imeshini emveni koko senzele i-training. Eyi bethunana, graduates eyona nto ndifuna undibonisa yona, ndifuna undibonisa uba kwenzeka ntoni emsebenzini. Emsebenzini ufike ube yi-expert yento obungayazi, ungazazi nawe uba ngaba uyingcaphephe yayo because kusemsebenzini. So ke hayi sibatreyine nyhani abatata, emveni koko siphume apho. Then kudlule. So remember bendithe senze nezinye ii-quotations. So one of ii-quotations esasizenzile yayizeze-accommodation yenye yezi departments. Okay. So kwakungekho mbane loo mini, so zasiyenza i-competition sayenza ngesandla, so ndandibhala wayebala. Then ke ngoku into eyenzekayo nantsi, njeba ebala kubhukhwa mos kuthiwa kufuna umntu ozobhukha i-accommodation for abantu abathile for iintsuku ezithile. So funeka ukote loo nto ke ubuzabatshaja malini. Nyhani ke nguye ke obala imali uba izawuba yimalini, then mna ndiyabhala. Hayi ke ingabi namsebenzi. So ibuye ke le nto ngale mini ibuya ngayo kunge-month end. Ngee-month end ke wayesenza izinto ezibu-pop-up shops, so aphume eshop aye esitratweni for uyothengisela abantu at a discount. Nyhani ke zihambe izinto zakhe. Well, ngale mini ke ngoku caba kubuya i-response eyifumene
le tender ye-accommodation ndisestendini. But then ke ngoku into eyenzekayo nantsi, njengoba ndisestendini nje uyifumene le tender but kukho into ayiqapheleyo, uandagowutile. Abuye ke ngoku afike evutheleka ngemoto ndisestendini. Avutheleka ngemoto emisa esithi mandize apha ndiyeke nyhani emotweni. Xa efika abuze uba ngaba kutheni le nto ndiphambene or ndi-stupid. Ndibuza uba xa kutheni ke ngoku, athi yena uba mandijonge apha ndiandakowutile. Ndibe sendimkhumbuza ngale mini uba nguwe owawubala ezi calculations, mna ndandibhala into ethethwa nguwe. Abuze ndithi and ke ngoku wathi awundithembi ngemali, that's why wawuzenzela. So nguwe umntu owawusenza le nto. Athi ke ngoku yena uba kanti ndikholelwe ntoni, ndi-useless. Yho Thixo! Graduates, mamela kakuhle, xa uphuma esikolweni uqalisa usebenza uqala udibana nezi zinto. Aye siphume siphinde phana eofisini, so ndibuze uba bathini ke ngoku abantu. Wathi bathe makabhale ileta achaze uba uandagowutile and then azise ikowudi entsha. Ndiqonda uba hayi kaloku ayisostori eso mos, siyile esikolweni mos siyakwazi ubhala ileta. Hayi ndiyibhale ke le leta ndimnike then nale kowudi intsha, then I think ndimnike athi mandiyise ngokwam ndiyise. Mind you i-month end funeke ndirholile nam. Ndiyise xa ndibuye abe seyindinikeza imali yam ndirhole. Hayi ke ndigoduke. Njengoba ndigodukile ndithe ngengomso ke ngoku funeka ndiphinde ndibuyele emsebenzini. Xa ndibuyele emsebenzini ndibuye ke nyhani ndikhwela iteksi. Ndithe ndilapha eteksini kwathi qatha laa nto yayizolo yoba ethe ndi-useless. Ndaqonda uba yabo eyi andiyithandi, andimfuni umntu othetha nakanjani nam. Kwavele wafika into ethi ayizulunga, lo mntu uzondenza ndiphuncukelwe sisimilo and andiyithandi loo nto. Already besesiphendulene izolo, so andizithandi ii-environment ezinjalo. Kwabakho into ethi hayi mandehle apha ngasemall ndisose ndiwuyeke nalo msebenzi. It's not like ndixakeke it's not like ndixakeke kangako. Ndehla emall and then ndazixelela uba ngeke ndimxelele noba andisezi because bethe ndi-useless, so for sure akazumqaphela noba ndikho. Ndahamba ndayongena emall ndazenzela i-shopping and in fact ndandine-offer yoba ngaloo weekend yayizoba yi-long weekend yayipasika yoba ndiye I think eDurban. Ndavele ndahamba ndaqonda hayi andihambe ndizonwabela ndiphole. I think wandifowunela ngaloo mini zange ndiyibambe, wandifowunela wandingxama zange ndiyibambe up until Monday sendibuya wandifowunela ngenamba endingayaziyo. Wabuza uba hayibo, wabe seyehlile ke ngoku iphelile into yoshawutisa, wabuza uba hayibo kwenzeke ntoni, theni ungazange emsebenzini. Ndathi kaloku ndathi ke mna ke kaloku ndiyekile andizuphinde ndize. Wathi yena kutheni ndingamxelelanga. Ndathi hayi kaloku ubuthe ndi-useless, so bendicinga fanuba awuzubona umehluko woba andikho. That's why ndingazihluphanga ngokuxelela because kaloku ndihleli ndi-useless. So yintoni ke ngoku ingxaki apho? Hayi ke wabe ndicenga uba ucela ndibuye, hayi but ke andabuya andaphinda. But long story short, I think about 3 or 4 months later waba nengxaki ye-invoice eyayisayini untoni, waba nengxaki yekoti eyayenziwe ndim nento, kodwa i-invoice into ekwakusaphoze uba ibhatelwe yi-department but ndabe sendisayinile, so sekho i-signature yam. So i-signature yesibini kufanele ifane neyam still. Wahamba ke wacela inamba again wandikhangela wandicenga uba cela ndiyomsayinela. Ndabe ndiqonda hayi ke andinangxaki, andinawude ndivalele umntu imali yakhe. Ndayomsayinela ke ndabuya ndamhlalela olo suku and then I went back home. So kuba njalo ke xa uqala uphangela you get tested and in many ways.